quantity. How can you pay 9 billion naira of our money? 9 billion! No bill of quantity. So wetin dem show you when you take pay the money, abeg? Because normally bill of quantity suppose say, okay, see wetin dem go buy this one, so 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 amount. Dem go buy rod, this amount. Dem go buy cutlass to clear bush, so so amount. When dem clear the bush finish, kerosene wey dem go take burn am, dem go put am. So how you take pay 9 billion without bill of quantity? How? Eh? And that is why my principal now dey shout, "Ewo, ewo, mona come o, mona come o, problem dey o, problem dey o." Because by the time I enter office, he come look say, debt of over 1.2 trillion. 1.2 trillion. Now you leave for ground. Mohammed Bello, where are you? I hope with this few points of mine,